Сыктывкарса автоинспекторъяс да школаын велӧдчысьяс котыртӧны профилактика удж. Найӧ корӧны челядь да верстьӧясӧс кутчысьны туй выв правилӧясӧ. Здравствуйте. Здравствуйте. Уважаемый водитель, можно вас попросить снижать скорость в дворовых территориях и при въезде и выезде из них? Конечно, мы так всегда и делаем. Всё, спасибо большое. Кыдзи тыдовтчӧ, июльын содіс туй выв неминучаяслӧн лыдыс. Гожӧм пансьӧмсянь Комиын вӧлі 12 туй выв ускӧттьӧ. Та дырйи доймис 14 кага. Ӧткымынъяс асьныс торкалісны правилӧяс, а кодкӧ паныдасис кывкуттӧм верстьӧяскӧд. Ёна доймалӧны и велосипедӧн ветлысьяс. Самые распространённые нарушения детские. Велосипедӧн ветлысьяс тшӧкыда оз чеччыны кӧрт вӧв вывсьыс туй вуджигӧн. А тайӧ правилӧ торкалӧм, та вӧсна унаӧн доймӧны. Сідзжӧ ӧні налӧн ветлӧм серти вынсьӧдісны выль корӧмъяс. Кор велосипедӧн мунысь матыстчӧ туй дорӧ, мый петӧ керка йӧрысь, сылы колӧ лэдзны став машинасӧ. Погонаяслӧн кывъяс серти тӧдчана, медым бать-мам нӧшта ӧтчыдысь казьтыштісны ныв-пияныслы туй выв правилӧяс.